masunia. Ini ya suku. Pari asunia. Ini manosane. Utwele kulo kulo. Ola masuya. Utwele utwele. Hikimaya. Oh. Uti. Hey. Hili masunia. Halimasuka. Halimasa. Hey. Hili. Bademasa. Wafika uNkulunkulu wahlala phakathi kwabantu bakho. Wafika ifu lakho lagcwalisa itente. Healing might. Healing might. Healing might. Thank you, Father. Lass mich eine Seite kakhulu Thixo.